Hello, lawmte, damkim tek hia? Jesu min tawh kong muak kik hi. Financial freedom tawh kisai-in, sum zekzia tawh kisai-in nung in, sum khol dan hi ta leh, sum i manphatna hi ta leh, sum ngah theihna tuamtuamte ngen khit na tun, tuni pen anpal le sawma khat piakna, tua tawh kisai tawm ngen nuam hi hang. Anpal tawh kisai-in Lai Siangtho sung i et tak ciangin, a masa penpen anpal piakna pen koi ah kimu thei hiam cih leh, tua pen Pasian i a nget, aana a nget hi tuan lo in, amau le amau i phalna tawh a piakna pen Piancil a lian 4 a neu 4-na sungah Adam i tate ahi Kain le Abel i piakkhiatna kimu hi. Tua anpal Lai Siangtho sungah a kibia masa penpen. Tua ciangin, tua lo pen Pasian in piak loh phamawh ci-a a nget hun hong tung ahi ve. Adam i tate pen piak loh phamawh cih hi nai lo in, amau i phalna tawh kipia hi in, ahi zongin Pasian in piak loh phamawh cih a nget hun pen hih Egypt gam pana Israel mite sal pana a suahtak khit zawh tak ciangin piak loh phamawh. Bang hang hiam cih leh tua Egypt gam panin ci a suahtak theih nadinga natna satna, beidan tuamtuam, haksatna tuamtuam Pasian in a piak hang, nam 10 val a kipiak hanga Egypt kumpipa Pharaoh lungtang khauh veve. A tawpna bangin a lungtang tuisuaksak, hih a lungtang a khauh pen tuisuak zo hiam cih leh, a tawpna ahi Egypt mite i tacil, mihing bek hi lo, ganhing tacil khempeuh zan khat thu a hong sih tak ciangin, tua tak ciang Pharaoh kumpipa a lungtang tuisuak zo a, tua pana Egypt gam panin Israel mite saltakna pana pusuak thei pan, suahtakna ngah pan ahih manin, tacil khempeuh kei a hi ci-in, tua pana Pasian in anpal piak loh phamawh a a nget hi mawk ahi ve. Hi na, tua pana pen piak loh phamawh hi ta. Tua pen Paikhiatna a lian 13 a neu 2-na zong kimu. Tua ciang Gamlak Vakna a lian 8 a neu 16, 17-na zong kimu. Tua ciangin Thuhilhkikna 26 a neu 5, 11-na zong kimu. Tua ciang Gamlak Vakna a lian 3 a neu 11, 13-na zong kimu. Hi na, tua dan a anpal piakna i hamphatna pen Paunak a lian 3 a neu 9, 10-na zong kimu. Hi na, tua hi na anpal cih pen a diakdiak a khamtung gam a ten vaimim a lak cianga pen anpal kipia. Tua ciang tu dong mah kham pana kilalsuk in, hih Kawlzang khuahoih khuathupi, gamhoih gamnuam i tun cianga zong pen huan sungah mehteh mehgah i cing leh pen kipia tangtang. Khawi le vulh ahi gan maw, vok khawng ahi zonga kipia tangtang. Akkhawi kipia, aktui ci dan hi na. Ahi zonga pen piak dinga i phawk khak loh a tamzaw hi na pen sum kise ve. Hi na, a sum cianga pen anpal dana khen theih dinga, a tamzaw maw, pawlkhat ten bel na pia pia khen hi na. Ahi hanga hih i anteh khawng cianga kipia cih dan hi na. Ahi hanga a sum khawng cia la pen kipia pak lo cih dan om ahi ve. Khatvei ciang ngaihsun leng pen anteh khawng pen i huan sungah antehte pen a mawkna kingah hi na. Kikham pian tai cianga a kipia tawh kibang. Hi na, sum cianga pen hamsa taka kithalawh in, i zat nading tam lua kicing zo lo ahih cianga, cih dan zonga zong hi thei maw. Hi na, ahi zonga pen Pasian in anpal piak masak ding. Nunga sum zekna i cih mah bangin, ama munah a painak le a cialna pen Pasian in thupha hong piaksak tangtang ding, hong piaksak limlim ding cih pen hong ngen nuam ing. Halleluiah. Hi na, tua hi cianga tua le anpal pen bangtan kipia thei hiam cih leh a masa in tua hi na, denga i ngen teng ahi, i huan sunga mehteh mehgahte kingah, tua cianga huan sunga i khawi ganhing maw, vok, ak cih hong kingah, antang, a tawpna sum kipia maw. Tua cianga mihing na leng a kipia hi, mihing maw. I tagol penpente pen pil maw pil lo kisai lo, Pasian in na tacil teng uh kei a hi cia a ciapteh ahi ve. Tua hi cianga hih Pasian ta ahih tak ciangin pen Pasian i a deih khat i sep theih ding pen thupi mahmah hi. Tua hi cianga innkuan sungah i ta a lian penpente maw, numei ahi zong pasal ahi zonga pen Pasian nasem dinga kipia tangtang ahi ve. Tua pen hih anpal thu a tel zaw deuhte. Hih thu bang pen nunglam in ka ngen tak ciangin pawlkhat ten na tel pan. Hi na, a tel tak cianga pen a tanu tan 4 tan 5 hong hi pan ding ahi ve. Hi na, ka tanu pen Pasian nasem ding ci lian hi na, na tel pan e pawlkhat ten. Bang ci leh hih dan a piakkhiatna tawh kisai pen Biakinn ah tam kingen lolo ci mai ni. Hi na siaten zong deih taka khauh taka ngen, kingen lolo bang ci leh kitelkhialh ding kilau maw. Tua i cianga pen mihing mahmah zong kipia ding ci pen i tel ding. Tua cianga hun zong a kipia hi. Hi na tua i cia pawlkhatte na a hun tanga, ken na zingsang nisima piak ding hi leh pen zingsang i thawh siala maw. Tawmvei minute 5 minute 10 Laisiangtho sim thungetna. A kha bang hi leh pen kha khat a, ni thum kha thak antang thunget cia biakinn ah kipai a kipia thei. Pawlkhatte ni 10 cih dan maw, kha khat a ni 10 antang thunget zong na pia cih dan, tua dan a i hun zong an pal a kipia thei ahi ve. Halleluiah. Hi na, tua cia a kipia thei teng pen tua teng cih dan. Cih ni na, tua hi leh, gentehna, tua leh sum koici piak ding, tua a diakdiak a sum ahi ve. Kikhen thei lo, sawm a khat na leng hamsa kisai cia an pal koici piak ding, an pal cih pen maw. Sum bang hi leh pen gentehna hi na, ni tha a tha lawh. Ni khat a gentehna Kawlgam bang hi leh pen, ni khat a 10,000 ta ni tha a gah, a ngah khat in pen maw. Amah khat sial hi kha khat ai ngah ta ding ei cia tua kha khat sung pana khat vei ni khat ai pen an pal. Tua cianga 10,000 a ngah leh pen kha khat i a ni masa penpen i 10,000 sung pana 1,000 pen sawm a khat, 9,000 teng pen an pal a vek a pai ding. Tua cia tua ni khat ai sung pana amah i ngah theih ding bangmah om lo. Tua pen an pal kici maw. Tua i tel ding a tua cianga khasum a sangte bang hi leh zong pen kha khat ai, a tamzaw na hi kha khat ai pia, tua sung pana pen January kha ta. Pawlkhat Pasian nasemten leng in zong a pia om in a, January kha khasum teng khat a sang leh pen 10,000, sawm a khat in a, 90,000 pen an pal ci in a, tua na pia hi na. Ok, tua leh, tua ciang ci ni na maw hi, i tel theih ding mah, i tel kei leh zong hi comment khawng ah zong, messenger khawng ah zong hong ngiang kei ken la, kua tungah pia ding. Hi tai ve, kua tungah pia ding maw. Hi na, kua tungah kipia thei hiam cih leh pen Lai Siangtho sungah pen siampite tungah kipiasak. Na, siampi cih tak ciang hi na, tuhun dingah en leng pen biakinn ah i pastorte, i siate maw, i siapite. Tua ciang lam khat pana, tua hun lai-a siampi, tua hun cih ciangah Israel mite hun lai-a siampi cihte pen maw, mipi le Pasian a kizopsakte ahi ve. Mipi le Pasian kikalah a mipi i a deih ngetsak, ahih kei leh a mipi, a mi i mawhna amah dinga ngetsak. Tua dan a a kikalah na a sepsakte. Tua ciangah tu laitak bang hi leh pen gentehna in a, ei a dinga Pasian thu sungah hong makaih khat limlim, sia khat ahih leh zong kingah. Gentehna, i nu le pa thunget a hat, Pasian thu sungah a hatte bang hi leh pen a tate makaih zo ahi ve. Tua ciangah pen tua a tate dingah pen ama i nu le pa zong pen kha lamah Pasian thu sungah makaih sia khat na hi ei ciangah tuate tungah kipia thei cih nopna hi na. Tua ciang kei bang pen siate tungah zong pia, pastorte tungah zong pia maw, ka pawlpi a siate tungah. Tua ciangah kei hong makaih ahi ka nu le ka pa tungah zong pia kai ve. Cih dan tua dan a hawmsak. Tua leh koi bang kipia thei hiam cih leh pen, kei bang pen ko pai nasep ci mai ni, ngah kei ciangah pen nasep thak ka kipat sial a zong pia. Kum sial a kum thak, kha khat, kha masa January sungah sum ngahna sung pana pia, tua khat. Tua ciang nihna pen sum ngahna thak ka neih sial a tua sung pana pia maw. Gentehna, tun kei bang tentan hong kei ciangah, tentan man ka ngah, tentan thak ci ni ei. Nidangah pen sayin ka in bek hong in a, tun pen sayin ka in bek hi lo, computer a thak kipan ci ni. Tua computer a thak ka kipat ciangah ka ngah masak penpen sang naupang 10 ahih leh tua 10te sung pana, tentan ci sung pana sawm a khat pai, a tua lo dang teng bek pen an pal a pia. Ci ni na. Tua pana computer tentan zawh pana nunga bang pen Covid ma deuh a, cetcaw, aksa kan sai khat sem kai ve. Hi na, tua dan a nasep thak kipan kei ciang tua nasep thak pana ka hong cil ni a ka ngah, ka khotte sung pana an pal pia cih dan maw. Tua dan tua ciangah, gentehna Malay lamah pai in a, Malaysia ah lawmte tawh gospel a pai. Tua pana love gift ngah ci ni ei. Hi na, hih dan a khualzinna pana love gift ka ngah pen kei a dinga lampi thak khat hi ahi ve. Sum ngahna lampi thak maw. Tua hi ciangah tua tung pana ka pai cil bang ci ni ei. Sawm a khat khen ka ngahte sung pana a tua lo ding pen an pal. Cih dan a tua dan a khen, tua dan a kipia thei an pal maw. An pal cih pen tua dan hi na. Tua ciang i tel lohna om zenzen leh comment le messenger zong laikhak in a kidong in a kikum ni ci-in a ngen nuam ing. Topa'n thupha piaksak ta hen.